Mwanzo kipindi yake ya 16, chapter 15. Na tutaanzia mstari yake ya kwanza, tutashuka 12. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesema Mwanzo 16 1 mpaka 16. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi bibi yake alikuwa duni machoni pake, yaani alikuwa kama vile hafai tena. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemu ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Na ndio kichwa ya somo yangu mchana wa leo. Ndio nataka tuzungumzie. Unatoka wapi na unaenda wapi? Bwana wetu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Ulizo mchana wa leo kwa ajili yako. Unatoka wapi na unaenda wapi? Wapi kwenye huku natokea mama yangu na baba yangu, na wapi kwenye huku naelekea mwa hii maisha yenye tuko ndani? Kwa mingi tumesahau mahali kwenye tuko tunatokea, na tunasahau ni wapi maisha gani yenye tuko tunatoka ndani, na wapi njoo kwenye tuko tunatafuta kuelekea, na msimamo ama njia gani yenye tuko tunakamata kwenye tuko tunaendea. Na hii imekuwa jambo ngumu na imelemea batu ya mingi, imeacha batu mingi banaingia katika matatizo na shida zenye haungeliweza kuingia ndani, juu haujue unatokea wapi na haujue wapi kwenye huku unaelekea. Na kila mara yenye hautajua wapi kwenye huku natoka na wapi kwenye huku natafuta kwenda, utakutana wewe peke unajiingiza mshida. Ikala na ufikirie, na bila kuanza kuchunguza uangalie na kujua kwamba kila maamuzi yenye utakamata maisha yako iko na matokeo yake. Bwana sifiwe sana. Maamuzi, kila amuo yenye utakamata maisha yako bila kuhesabia na kuanza kuangalia gharama yake, utajikuta wewe unaanza kuishi matokeo, mpaka wakati mwingine utachukia maisha yako na unaanza sema, ningejuaka umwe basi ningelibakiaka Afrika, umwe kule nilikuwa na maisha yenye ilikuwa ya mzuri. Eski Afrika kule ilikuwa na maisha ya mzuri kuzidia maisha yenye uko nayo hapa? Kwa nini kuanza kukumbuka kwenye ulitokea, yenye ni sababu ya matokeo ya chaguo yenye wewe peke ya maamuzi yenye ulikamata, mbele ya kuanza kuhesabia na kupima kujua matokeo ya hii msimamo na matokeo ya
utafanya itakuwa ni gani? Ni mzuri kila siku kuanza kupima na kuanza kuangalia. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi. Ukitaka utasoma kile kipindi kiote, lakini nimeona hata nisifike kule kumstari yake ya 12. Lakini neno yenye imenipiga asubuhi ya leo. Nilala niko nafikiria yenye nasema neno yenye takamata leo nafundisha nini? Niko naomba tu. Ilifika kama vile masakenda ya usiku, Roho Mtakatifu akanileta ndani ya kipindi na kanipa hili neno. Mbia uliza wapi kwenye hili taifa iko wanatokea na wapi kwenye liko wanaenda. Na hii ni ulizo yenye Mungu anakuya kuuliza mchana ya leo. Huku natokea wapi na huku naendea wapi? Ni maisha gani yenye uko unatafuta kuchagula? Na ni mtindo gani na mwelekeo gani yenye wewe peke huku unatafuta kukamata kwenye huku unataka kuelekea, na unasahau kwenye huku unatokea ulikuwa nifasi kwenye haingelikuwa Mungu asimame akusaidie, na haingelikuwa Mungu mwenyewe alifungua mlango kwa ajili yako, leo haungeliweza kukua kwenye huko. Habari hizi zetu tunatoka kusoma ni habari za Sarai, mke wa Abrahamu, na kijakazi wake mwenye anaitwa Ajiri. Biblia inasema hivi, Sara mke wa Abrahamu, miaka iliendelea, miaka ikaendelea, na wakati miaka iliendelea, huyu mama Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Tusikie mzuri, Biblia inasema Mungu njo alikuwa amemfunga tumbo lake. Makina maana Sara hakukuwa tasa. Bwana sifiwe sana. Amen. Biblia inasema, wengine wanatafsiri, anatafsiri kusema kama alikuwa ni tasa, lakini utasa yake ilikuwa ni Mungu amefunga tumbo lake. Sikia nikwambie, kuko wakati ingine kipindi yenye unaweza kujikuta ndani yenye Mungu yeye peke ndio ameruhusu ingie ndani. Na katika ile muda, kama hakuna kungojea na kuuliza Mungu, utajikuta huko unanungunika na unajikuta unakamata maamuzi yenye itakugeukia uchungu kwako wewe peke. Na kama Mungu amekutia katika kipindi fulani, hata ufanye nini, hata mwanadamu afanye nini, hawezi kutosha ndani mpaka Mungu yeye peke ile muda yenyewe atasema ya kwamba hii ni muda yako sasa, unaweza kutoka na unaweza kukamata hii mwelekeo. Bwana wetu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya watu ya Mungu. Amen. Biblia inasema hivi, wakati Mungu alifunga tumbo lake, mara iko muda wakati yenye tunajikuta mu mazingira yenye Mungu yeye peke ametuweka ndani, mkipindi ile yenye tuko tunasikia sauti yake, na mkipindi ile yenye tungali tunatembea pamoja naye. Siseme ya kwamba kila kipindi na kila hatari yenye unajikuta ndani ni ya Mungu, hapana. Ingine inaweza kuwa ni yako wewe peke, wakati yenye hausikilize Mungu. Lakini kama tuko ndani ya kusikia sauti ya Mungu na tuko ndani ya kutembelea maagizo yake, kila situation yenye tutajikuta ndani yenye Mungu anaruhusu yeye peke anatutia ndani, kubali kubakia mule na utafute kwanza Mungu, ulize Mungu ni nini, kwa nini jambo hili limetokea. Bwana wetu asifiwe sana. Amen. Na Biblia inasema hivi, wakati miaka imeendelea, Biblia inasema Sara akaona kijakazi wake mwenye alikuwa ni msichana. Na zamani kama ulikuwa uko na mfanyakazi mwenye alikuwa anakamata mfanyakazi, ina maana maisha ya ule mfanyakazi ilikuwa iko mikono yako wewe bwana wake. Ulikuwa uko na maamuzi yote kwa ajili yake, na kila matokeo, kila matunda yenye mjakazi wako atakuwa nayo, wewe ndio mwenyewe uko na uwezo kwa ajili yake. Na ndio kwa maana Sara, ukiangalia ndani ya mazungumzo ile, anamwambia Abrahamu, mie Mungu amefunga tumbo langu, sasa mimi nakuruhusu kamata kijakazi changu